Sa crisi de sos carburantes pro neche de sa gherra in Medio Oriente est ponende in perìculu su setore de sos trasportos mertzes, chi zai pacat sos problemas de s'insularidade chin unu costu de su baranta pro chentu in prus rispetu a su restu de Itàlia. A pesare est mescamente s'ETS, su sistema de sas cuotas supra sas emissiones incuinantes impostu dae s'Europa, chi arriscat de èssere unu frenu pro sa cumpetitividade de sa Sardigna. Est su cuadru chi essit a campu dae s'istùdiu de s'Istitutu Bruno Leoni presentadu oje in Casteddu in un'addòbiu promòviu dae sos Riformadores. E s'aumentu de sos carburantes pro sa situatzione internatzionale lu sunt zai pacande de butzaca sos tzitadinos. Pro sa continuidade territoriale de sas mertzes sa Regione b'est traballande, ma s'ipòtesi de una misura che a cussa posta in pràtica pro sas pessones non paret praticàbile. Sunu tres sos casos acertados de dermatite nodulare bovina in su Sarrabus, duos in Murera e unu in Biddefussi. Pro como non bi nd'at àteros e su contàgiu non paret ispartinandesi. Sos controllos de sa ASL de Casteddu in custas dies no an sejadu sinzos clìnicos cumpatìbiles in sos allevamentos ispetzionados in sas àreas a làcana e in cussa suzeta a restritzione e no an a istentare a uchìdere sos capos in sos focolajos, chi sun in totu chentusetantoto. S'assessore regionale a s'Agricoltura Francesco Agus, in s'ìnteri de sa mesa birde chin sos assòtzios de categoria printzipales, nat chi sa situatzione est suta controllu e chi diat dèpere èssere petzi unu casu isoladu. Su pistichinzu est mannu, però sun timende chi sa maladia torret cando non che sun colados mancu duos meses dae s'acabbu de sas restritziones. Semus faeddende de unu virus chi s'istiu coladu at fatu dannos mannos a su cumpartu sardu. Duncas pro bìndichi dies restritziones de chimbanta chilòmitros a fùrriu de su focolaju, chin lìmites a sa tràmuda de sos animales, proibiu fintzas a movimentare capos fora de Sardigna. Una misura chi sos assòtzios de categoria cussideran tropu severa. Sa presidente de sa Regione, Alessandra Todde, in ocasione de sa tapa nùmeru ses de sa presentatzione de su Pianu regionale de sos servìtzios a sa pessone, eris in Tàtari, at faeddadu de unu de sos temas prus discùtios in sas ùrtimas chidas, sa minimada de sos postos letu pro sas curas prus urgentes. Sa presidente at sutalineadu chi non si faeddat de mutzaduras, ma de un'assentu de su sistema sanitàriu. Sa Regione est traballende e crompinde sos obietivos de sa sanidade sarda cunforma a sas cosas chi podet fàghere, at nadu sa presidente Todde. S'obietivu est de afortiare s'assistèntzia a pustis de su ricòveru a manera de illepiare sos ispidales e garantire a sos patzientes de sighire sas curas fintzas fora de sas istruturas. Su decretu ministeriale de su duamiza e bintiduos cheret pròpriu afortiare sa sanidade territoriale pro mèdiu de sos servìtzios de prossimidade che a sas domos e a sos ispidales de comunidade, istruturas chi pro sos sindacados non sunt galu ispartinadas comente prevìdiu, ma chi sa Regione puntat a isvilupare chin una programmatzione pèrpere in su territòriu. Pache non bi nd'at pro Pradu, in s'ìnteri chi sos operadores sunt isetende dae meda securesas in mèritu a su passàgiu de s'àrea industriale a su Comune de Nùgoro, su pianu regionale nou pro sas energias rinnovàbiles ponet in pistichinzu. Sa proposta de s'assessore Cani ponet Pradu intre sas zonas de aceleratzione pro impiantos novos, zonas cussideradas cumpromissas e ube at a èssere prus fàtzile dae su puntu de annotu burocràticu àere sas autorizatziones. Un'allarme chi s'annanghet a su paradossu polìticu, mancari sa chiria de sa zona industriale l'apan posta in su documentu ùnicu de programmatzione, su sìndicu dae pagu at decraradu chi s'ente no est in gradu de picare in gàrrigu s'àrea. Intre contos chi non torran e vìnculos regionales novos, su benidore de Pradu oje est semper prus afilupende. Su presidente de su Cussizu regionale Piero Comandini custu manzanu at presentadu Anna Cau, magistradu de su Tribunale de sos Minores, garante regionale nova pro s'infàntzia e s'adolescèntzia in gàrriga dae su duos de aprile. Anna Cau est una garantzia pro sa sotziedade sarda, pro sos minores e pro sos assòtzios chi traballan in custu campu, at nadu su presidente Comandini. S'esperièntzia sua in su setore minorile e sa cumpetèntzia giurìdica li dan una mirada de sos problemas chi at a servire a dare un'impèllida nova a sa tutela de sos zòvanos in una regione che a sa nostra chi est colande unu perìodu dìlicu meda. Sa garante in s'interventu suo at nau de èssere onorada e de s'intèndere una responsabilidade manna pro sos minores, sas famìlias e sa comunidade sarda. Zai aviau su cunfrontu chin sas àteras istitutziones pùblicas e sos assòtzios privados de su setore, netzessàriu pro cumprèndere sas prioridades de sa matèria. Intre sas prioridades fintzas su raportu intre minores e internet.